Oniris kullanıcı yorumları 2. 15 yıla yakın uyku apnesinden muzdarip biri olarak kullandığım ilk günden itibaren uykuda nefes durmalarına bağlı olarak uyanmalarım kesildi. İlk bir hafta 10 gün çenelerde ve dişlerde hafif ağrı yapabiliyor. Alıştıktan sonra bir parçanız haline geliyor. Önce 1 numarayla başlayın. Alıştıktan sonra 2 numaraya çıkabilirsiniz. Umarım benim durumumdakilere şifa olur. Mucize ürün. Ben ağır OSAS hastasıyım. 20 gün önce doktor bana SPAP cihazı yazdı. Aldım. Maalesef bir türlü uyum sağlayamadım. 4 çeşit maske denedim, olmadı. Çaresiz kaldım. Bu ürünü satın almadan önce çok araştırdım. Kaybedecek neyin var dedim ve satın aldığım ürün elime ulaştı. Kalıplamayı dikkatlice söylendiği şekilde yaptım. Dün gece SPAP cihazı takmadan bu protezle uyudum. Telefonumda uyku takip programı var. SPAP cihazıyla uyurken horlama oranım gece boyu %35-45 arasıydı. Bu sabah uyandığımda horlama oranım %5'e düşmüş. İnanamadım. Eşim ve çocuklarım geceleri çok aşırı horlamamdan müzdariptir. Sabah sorduğumda öyle sessiz uyuduğumu söyledi ki kendi bile inanamadı. Aynı protezin benzerini Ataşehir'de bir klinikte doktor yapıp takıyormuş. YouTube'da araştırdım. Telefon açtım. 2500 liraya yaptıklarını söylediler. Yani 5 katı. Bence hiç gerek yok. Bu protez aynı işi görüyor. Hatta bence daha iyi. Çünkü bunu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Onların yaptığı sabit protez. Bu arada bu ilk denemem ve 1 numaralı en kısa çubukla aldığım sonuç. 2, 3 ve yukarılara çıkınca herhalde %5 horlama ortadan kalkar. Tek sıkıntı olan sabah kalkınca çenede hafif bir ağrı oluşuyor. Bu da alışma sürecindendir diye tahmin ediyorum. Umarım birkaç güne bu da normale döner. Nasıl ki uzun zaman koşmadığımızda sonradan koşunca ertesi gün eklemlerimiz ağrır, bu da onun gibi bir şey sanırım. Ürünü satan Murat Bey'e çok teşekkür ederim. 24 saat telefonunun açık olduğunu ve istediğimiz zaman arayıp bilgi alabileceğimizi yazan bir not koymuş ürün içerisine. Saat 20.30'da aradım ve her soruma sabırla ve açık yüreklilikle cevap verdi. Almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Horlamam bitti. Horlama sorunuma çare bulmak için önce doktora gittim. Dil köküm ve kaslarımın gevşek olduğunu söyledi doktor ve ameliyatın da zor olduğunu. Ben de internetten araştırmalar yaptım. Oniris'i belki bir hafta araştırdım, okudum. Kaybedeceğim bir şey yok diye sipariş verdim ve geldi. 3 gündür kullanıyorum. İnanın ilk günden itibaren 0 horlama. Eşim inanamadı. Sabah 7.30'da zor kalkarken şimdi 6'da dinç bir şekilde kalkıyorum. Tabii ilk günler alışma evresindeyim. Ağzında bir cisim var. Ama gün geçtikçe alışıyorsun. 10 gün içinde alışırım inşallah. Ayrıca Oniris ilgilisi Murat Bey o kadar nazik ki her soruma yardımcı oldu. Kırıkkale'de arkadaşıma da önerdim. Ben memnunum arkadaşlar. Alışma evresini de aşınca çok daha güzel olacak inşallah. Çok memnunum. Teşekkürler Oniris. Teşekkürler Murat Bey. İlk geceden faydasını gösterdi. Birkaç akşam biraz rahatsızlık verse de çok kısa sürede alışıyorsunuz. Çene ilerletici protez, kolay ve etkili çözüm. Kullananların %94'ü memnun veya çok memnun. Horlama tedavisinde %83 tam etkinlik. Uyku apnesi tedavisinde %77 tam etkinlik. Deneme yanılma. Gece uykuda diş gıcırdatma hem de horlama problemim var. Eşim çok rahatsız oluyor. Onun için bir arayışa girdim. Öncelikle diş gıcırdatma için ürün arıyorken Oniris'e rastladım. Önce yorumları okudum, sonra video izledim ve satıcıyla iletişime geçerek 1-2 soru sordum. Çok sağ olsunlar, gayet açıklayıcı bir şekilde yardımcı oldular. Ürüne gelelim. 4-5 gündür deneme yanılma yöntemiyle 2 farklı tipteki diş kalıplarını ve anahtarlarını denedim. 3 numara anahtar ve standart dişlikle bugün ilk defa horlama skorumu %3 olarak görünce büyük şaşkınlık yaşadım. Daha önceleri %60'lara çıkan bir horlama puanım vardı. Uykumun son 1-2 saati dişlerimde ağrı oluyor. Bu sebeple uyanmadan 1-2 saat önce çıkarıyorum. Ancak zamanla düzeleceğini düşünüyorum. Bu ürünü aldıktan sonra App Store'dan Snorelab uygulamasını da indirip mutlaka puanlarınızı takip edin. Ne kadar gelişme olduğunu göreceksiniz. Gece uykunuzda konuştuğunuza bile şahit olabiliyorsunuz. Ürün kalıp alırken düzgün uygulandığı sürece kesinlikle çok faydalı. Mutlaka yönlendirmeleri adım adım ve eksiksiz olarak yapın. Bir de alışması çok zor olabilir ama kesinlikle çok rahat bir uyku çektiğimi söyleyebilirim. Evliyseniz ve horluyorsanız mutlaka bu ürünü alın. Teşekkürler. Uykuda nefes alamama, adını yazmama sistem izin vermiyor. İlginç.
ve horlama şikayetlerimden dolayı satın aldım. Yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Horlama şikayetimin durduğunu söyleyebilirim. Eşim bebek gibi uyuduğumu söylüyor. Oniris horlama ve uyku apnesi protezi ile ilgili bilgi almak için 0506 764 0666 numaralı telefondan veya n11.com, trendyol.com, hepsiburada.com, gittigidiyor.com veya oniris-horlama.com adreslerinden ulaşabilirsiniz. Sipariş için videonun açıklamalar bölümündeki linklere tıklayabilirsiniz.